Easya, Mercy na Sano ndethesyei, maisha makwa maendee nesa ona vanini. Nĩtindĩaa kũĩa ũtukũ na mũthenya, nĩ mũtwae vandũ va myaka 5, na nĩndĩ nĩ na mwana wĩ na myei 9. Tweekie kũthi Yelusaleme nĩ na ĩvu ya myei 8. Kwa kuvĩ na 8 months pregnant. Nĩyo maekie kũthi Kyanzavĩ. Yeah. Easya nĩthĩĩte ngyenda mũno tũneene ĩũlũ wa kĩndũ kĩĩ nĩ na mũtumĩa, ĩndĩ ndonanasya wendi wa kwenda tũikĩneenea. Yĩngĩ namũkũlya, ambĩie nũkwĩsilya, na kũkũvikĩa suo no wĩsilasya. Akakũlya, nĩ kawaida? Nyie ta kĩveti kyake nĩthĩĩtwe na mesilya ma kwĩtha no ta ma kwĩtha aumaala no ndyaamũkwatya. Ethĩĩtwe o aimbĩa nĩmũnenge ĩvinda tu. Lĩu wa kawaida nĩũĩsaa, ngũa no inyie nĩvũaa na akekĩa o nesa, ĩndĩ maũndũ ma wĩĩ nĩvo ve na thĩna. Ndethesyei Mercy nũndũ wa kwĩthĩwa ve na shida. Imagine. Nĩ mwana tu. Na kwanza nĩ mwezi that's serious katika nini? No ũndũ ũmwe na ũchua lĩu. Eka ngũnenge a very good example. Sano, wona wambĩĩa ũkanga. Wona ndwambĩĩa kamani. Wona wambĩĩa ũkanga Sano, wambĩĩa ũkanga mboka. Ndio serious na maisha. Sano, nĩ ũnakweka itĩte kwita. Nũndũ kwanza atũmĩte ndeto nzũku mũno sya kwasya maisha mavikĩte mwisho. Ka imagine kuma wĩna ĩvu ya myei 8, na nĩwasyaie mwana na avita myei 9. Na vai mũndũ ũkwetye waku. Na mwaekete. Ũsu nĩ mwaka. Na mwaekete ena ĩvu ya myei 8. Kana nĩkasyawa already kena 9 months. Na matwaanĩte vandũ va myaka 5. Wana ũsu nĩ mũteti. Ĩĩ, na ethukĩĩsye. Yu easya ena mesilya ma kwĩtha aumaala. No ndaaikata. Ndamũkwatya. Ndamũkwatya. Sano, nenda kũnenga kĩndũ kĩmwe, nenda kũnenga lĩu ũmwe katika kũkanga kwa lĩu Sano. Nĩ kyaũ important? Wĩkanga lĩu ve kĩtũngũũ, ve mauta, ve manyanya, ve kyaũ. Ila yu wamba ũkoloka, nĩ kana weze ĩkĩa kĩla ũkanga, whether nĩ sukuma wiki, nĩ spinach, nĩ cabbage, na ve kĩndũ kya maana. Sasa na ndiw'ai. Aye, this is common sense, sweetheart. Okay, kĩtũngũũ na mauta. Na kwa kĩndũ kĩmwe kĩla very important. Kĩndũ kyu nĩ mauta. Mauta. Mauta no mpaka methĩe vo nĩ kana wamina ũtila kĩtũngũũ na kyaũ. Syĩndũ ila ingĩ lĩu no, you can do without, lĩu no ũkange vate manyanya, yeah, no ũleekĩa kitunguu saumu, yeah, no ũleekĩa pilipili hoho. Lakini mauta. Lakini mauta nĩ very important. Yeah, nũndũ nĩmo makanga. Nũndũ nĩmo mekaa ata? Nĩmo meũvĩvya kĩtũngũũ kĩ. Na makaa, makatuma veta kyaũ samba yu mixture yakyo na kĩtũngũũ. Yeah. Yu Sano mauta nĩmo Kyanzavĩ kĩ katika mũtwaano. Ĩĩ. Sano mũtwaano mũtoi Kyanzavĩ. Ndavyo ũkonga mwecha. Ndũkana vyo wa syana. Mũtwaano vate Kyanzavĩ nĩ kyaũ kĩla kĩũkwatĩlĩla? Kwa nathi kwa Doctor Sweet Peter. Ndana wetwa vo wa thĩna. Kwani natwĩke na thĩna wa nini? Aza tu mume avikie vandũ akola Kyanzavĩ. Ĩndĩ, baba, ndawĩsya misite kyaũ ndĩ. Na yu kĩla ĩvinda amũ approach, na mwana waku ya kasio, Sano nye nditindania naku by the way. Kusema lo kweli. Sano ve andũ aseo. Twĩtindania kyaũ mani? Onekana ũtindania naku. Ĩndĩ nĩ ĩkania ata we? Na vatu nĩ ngwonanya concern ya kwenda tũneena, lakini we ndũkwetyu. Ĩno mĩkalĩle mothe na mũseo. Sano nĩ ngwonania wendi wa kwenda tũneenanie. Lakini ndũkwetyu wakwa. Nĩnenga namba yakwa kĩseveni. Kwanza mteja ndo kwa kĩveti chike no kĩngũnie. I imagine Sano ĩtheka mathikoni, wanĩsĩ twĩtheka town. Madam ũsu enda ũtethyo witũ yu, o yu twĩ. Nĩ 0702. Ĩsu nĩ yaku yu. Madam enda ũtethyo o yu twĩ. Sano nĩ mĩkalĩle mya wĩthĩa yĩna mameni. Ĩno ti mĩkalĩle ya mũseo. Nĩnonanĩsye kwanza wendi wa. Na ĩsĩ, ona mũndũ ũkwata wa stress ya wĩanĩ Sano. Ũke ũmbĩe, Mercy vena Sano, vena thĩna one, two, three. I will understand. Na njetela na njũmĩ. Ona stress iminĩawa vau. Stress tũminĩaa vau. Wendi mwĩ manaa maũndũ-inĩ. Stress, nĩwe wanasya ĩ. Ĩvinda ya tene, wĩa wa, nĩw'a meawa wa kũsana na kĩveti. Weke wĩvu. Kuna ũchelekelye bedroom. Wĩa wĩ nini ati wĩa. Weke wĩva. Mũkaminanie vau. So Sano nĩ ngũkwĩa ĩ. Mũndũ ona na kĩveti kĩseo. Kĩũteki time kyambe mũkũlasya. Ni nini shida? Ngoja, ngoja kwanza. Andũ aa nĩ very young. Yes. At 5 years in marriage. Imagine ona meneza kwĩkala kana o kamwe. Na nĩ kena myei 9. Yani, ona ũla thaa wa kwĩka. Sano ngũtamena, nũndũ kĩtindo kyake twĩthĩaa twĩtũngĩĩa o families. Ai, hapana. Yu mũtwaano wĩna myaka. Na myaka 5 twawetire vethana thĩna ũla mwingĩ, by the way. Nako nde navitie vau, na graduated from that nini. Karibu. Wa graduated ndio? Ai tene. Karibu. Wĩna 10 years. Wĩna? Ati 10. Wĩna miaka nata? 16. Oh, 16. Maũndũnĩ ya. Mũtati, ona hiyo 16 wakoto ya kĩvĩtu kĩĩ. Kwa tũla kumoyana. Pole. Asante. Ninatala kumoyana. No, no, no. Ekela vau. So Stano. You, eka twambe kana kũtheka by the way. At 5 years. This is serious now. At 5 years. Na wĩmanya nĩndĩ manesie kwĩka ata? No mane kĩveti kĩĩ nĩ kĩvyũ. Ba, ningĩ no kĩsangai. No thika ya katanua. Ona tio amasinye nĩsĩ bado no mũvyũ na 6 years. Yeah. Yu mekanilĩte by the way meki. Mekanilĩte mũndũ mekanilĩte. Ya mũthemba wa ati ngũtinda ngũkũlĩte kwani kuna shida gani? Hata konguzia itenye Stano. Yeah. Ngũtinda njũkũle nĩkyo kĩna thĩna. Aya, madam, ũnonanĩte wendo, lakini kasea unda na aya, mwe aya, kwani kwa kwi wakili mũndũ ũngĩ, ai, ni better. Ũyũ keka namba kũlya, nĩ sawa mwĩta nai, mũndũ ũmwe nĩ sawa mwĩta nai. Ndũkamwĩte. Keka namba mũkũlya ati, ze enewa time sya kwĩka ata? Sya kũsũanĩa, nĩ kana wete nĩ kyaũ kĩna kũsũanĩa kyaũ? No ngũkũlya, ĩ akili yaku ĩwe, no. No, masi. Nya after vyo nesa. Kũnĩ kũsũanĩa kwĩva? Mũndũ ũmwe ona ndekĩveti kĩseo kĩtangĩe Stano. Maybe, no kwĩthwa we ona mathĩna mangĩ. Stano nĩ kwĩa kĩveti kĩĩ nĩ kĩtangĩe. We mũzee. Stano kĩveti kĩĩ, mbe kĩkũteki times. Na yu, kĩla kĩvo easya nĩwĩsaa lĩu wa kawaida. Ona kyavũangwa no kyo kĩvũa na kĩkĩa. Lĩu wa kawaida ndũ. Ũsu ndũ nona no kĩo, no aya hotelinĩ na no kũlokaya. Nĩtwĩsaa hotelinĩ. So, ve kĩndũ kĩmwe nenda na kĩveti kĩĩ. Syĩndũ imwe nauwe andũ maivwana na Stano nyeta kwa nyendituĩka kĩveti kĩĩ. I know. Ndinda ngũkũlĩte ati shida iko wapi? Na ti ya chao kana chao lakini nũndũ wĩkana Stano. Hapana. Ngũkũlya la mbee ũmbĩe ngũnenge time. Ngũkũlya ĩngĩ ya kelĩ ũmbĩe kana ĩsilye. Hapana. Nũndũ naku nĩ iwe wĩ weka naku kana, yeah. Yes. Kĩveti kĩĩ ona kĩseo mũno by the way.